Ansembe asaononge Pangano, Amvere Mulungu, ndipo azimuopa, kuti tisawonongeke Dziko Lokomali. La Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene tikufuna kuti tisinkhesinkhe mawu a Mulungu la 31 pa chaka. Ncholinga chona kuti mawu amenewa akonze ndi kutilimbikitsa pa zimene Mulungu akufuna kuti tipange pa moyo wathu. Mawu athu oyamba la Mulungu la 31 pa chaka akuchokera m'buku la Malaki chapter cha 1 ndi mea 14 mpaka na uyo chapter 2 ndi mea 2 kenako ndi mea 8 mpaka ndi mea 10. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti ine ndine mfumu yayikulu, ndipo dzina langa lochititsa mantha pakati pa anthu a mitundu yonse. Tsono ansembe inu, lamulo ili ndilokhalira inu. Mukapanda kundimvera, mukapanda kulemekeza dzina langa, ndizakutembererani. Zabwino zimene mumazilandira nazonso ndizazitemberera. Ndithu ndazitemberera kale, chifukwa simudamvere ndi mtima wonse. Koma inu ansembe mudasiya njira yanga, mudapunthwitsa anthu ambiri ndi zophunzitsa zanu, mudayipitsa chipangano changa ndi Alevi. Ndikutero ine chauta wamphamvu zonse. N'chifukwa chake inenso ndikusandutsani onyozeka ndi achabechabe pamaso pa anthu, popeza kuti simudatsate njira zanga, ndipo mwakhala mukukondera poweruza milandu. Kodi tonsefe suja tili ndi bambo mmodzi? Kodi suja adatilenga ndi Mulungu mmodzi? Chifukwa chiyani tsono tikuphwanya chipangano cha Mulungu ndi makolo athu posamakhulupirirana? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu tizikayankha kuti Ambuye sungani mtima wanga mwamtendere. Mawu achiwiri. Mawu a kalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Atesalonika 1 Atesalonika 2 ndi mea 7 mpaka 9 kenako ndi mea 13. Abale, tidakhala ofasa pakati panu ngati mayi wosamalira ana ake. Tinkakukondani, ndipo chifukwa cha kukulakalakani kwambiri tidasimikiza zogawana nanu osati uthenga wabwino wa Mulungu wokha, komanso ngakhale moyo wathu womwe. Abale, simukumbukira nanga kuti tinkagwira ntchito kwambiri mpaka kutopa? Monse muja tinkakulalikirani uthenga wabwino wa Mulungu, tinkagwira ntchito zamanja usana ndi usiku, kuopa kuti tingavutise wina aliyense mwa inu. Pambali yathu timathokoza Mulungu kosalekeza. Timatero chifukwa chakuti pamene munamva mawu a Mulungu amene tidakulalikirani, mudawalandira osati ngati mawu a anthu chabe, koma monga momwe alili ndithu mawu a Mulungu. Mawuwo ndi omwe akugwira ntchito mwa inu okhulupirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Uthenga wabwino. Mateyu chapter cha 23 ndi mea 1 mpaka ndi mea 12. Pa nthawi yomweyo Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kusata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamasanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu wosausa kunyamula nkusenzesa anthu, koma iwo sankhuzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu aone. Amazimangirira timapukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikitsanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando, ndiponso mipando ya ulemu
kwambiri ku nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu azalonjera mwa ulemu pansika ndipo kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti atate popeza kuti muli ndi atate amodzi okha ndiwo atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha ndiye Khristu. Pakuti pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense ozikuza azamchepesa ndipo aliyense ozichepesa azamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Makolo akale adanena kuti khoso akakhala pa nkhate sapheka. Ndipo iwo omwewo adanenanso kuti chala sichiloza mwini. Lero ndezagwera pa mphuno abale, wansembe akuyenera kulalika za unsembe. Achikhala mpingo undi wanga ndithu mkatango wasintha mawu alerowa kuti mwina aloze kwina kwake. Poti lero kuno kumene aloza iwo atipweteka. Nanga ndi ndani amene amazipweteka yekha? Anthu amatha ngakhale kubisa ripoti lolemba okha kuopa kuzipweteka okha. Amatha ndithu kumukwirira kafukufuku opanga okha. Ndiye dziko limenelo. Koma nanga poti izizi nza Mulungu. Uthengawo ungalume timati ndi uthenga wabwino. Chifukwa mwina monga nanenera Kayafa uja wansembe wamkulu zaka izo. Uvulaza inde mwina munthu mmodzi koma opereka chipulumutso kwa mtundu wonse wa anthu. Yohana 11:50. Nzoonadi lero mawu akutilalikira za ansembe. Lero mawu akutilalikira ife ansembe kuti ngati nkufa afe ndithu bola mtundu wonse wa anthu upulumuke. Unsembe ndi chinthu chofunika kwambiri pakati pa anthu. Ndipo lero uthenga wa lero tikuupereka chifukwa chona kuti tili ndi udindo woteteza unsembe. Unsembe ndi chinthu chofunika komanso chakumtima kwa Mulungu. Mtundu wa Alevi. Mulungu anachita kusankha ana a Aaroni ku Pangano chakale. Ndipo tikuziwa kuti Alevi anali mtundu wa ansembe. Mukatenga Numeri 3:10-12. Ntchito yawo inali kuteteza bokosi la Pangano. Pa vesi 8 akunena kuti aziyang'anira zipangizo zonse za muchihema cha msonkhano ndipo azigwira ntchito kugwirira Aisraeli potumikira mchihema cha Mulungu. Alevi uwapereke kwa Aaroni ndi ana ake amuna, uwapereke kwathunthu kwa iyeyo kuwachotsa pakati pa Aisraeli. Umusankhe Aaroni ndi ana ake kuti azitumikira pa ntchito ya usembe. Ntchito ya ife ansembe ndi kuthandiza mtundu wa anthu kuti usunge chipangano chawo ndi Mulungu. Potero ukhale mtundu woyenera kulandira madalitso. Ngati tili kuno ku Malawi, ntchito yathu ife ansembe ndiyona kuti tithandize mtundu wa Malawi kusunga chipangano ndi Mulungu, kuti potero madalitso amene akuyenera kubwera ku Malawi kuno asatiphonye. Ntchito yanga kuno ndiyothandizana ndi inu akhristu kuti tiyesese kusunga ubale komanso chipangano chathu ndi Mulungu. Tikatero kulilonjezo mukatenga Deuteronomy 11:13-17 akuti n'chifukwa chake tsono muzimvera malamulo ndakupasani lerowa, kukonda chauta Mulungu wanu ndi kumatumikira ndi mtima wanu wonse ndi moyo wanu wonse. Ndipo iye azagwetsa mvula m'dziko mwanu pa nthawi yake, monga nthawi ya dzinja ndiponso nthawi ya chilimwe, kotero kuti muzakhala ndi tirigu wambiri, vinyo wambiri ndiponso mafuta a olivi ambiri. Azameretsa udzu woti ng'ombe zanu zizadya, ndipo inunso muzapeza chakudya ndi kukhuta. Chenjerani, musasokerezedwe ndi kutembenukira kwa milungu ina kuti muzipembedza ndi kuyitumikira, chifukwa chauta azakukwirani. Azakumanani mvula ndipo nthaka sizabalanso zipatso zake. Motero muzawonongeka msanga m'dziko lokomali limene chauta akukupasani. Pokhala othandiza anthu
kusunga ubale komanso chipangano, lero Mulungu akutembenukira kwa ansembe, akuyamba ndi kufotokoza za iye mwini mmene alili woopsa. Akuwauza ansembe, ndi inu amene muli ansembe mumvesere bwino, akuti ine ndine mfumu yayikulu. Mutomva? Akuti zina langa lokhalo ndilochititsa mantha pakati pa anthu a mitundu yonse. Mukamfunse Farao kuti Mulungu bwanji akakuzani kuti zina limenelo sindimafuna kulimva kumene. Akufuna kuti ansembe inu mukakhala muzimva kulemera kwa Mulungu moyo mwanu, muzinjenjemera, ndipo mukakhala pamaso pake muzidederuka koposa mmene mmapangira akati kandi abishopu akubwera kuparishi kwanu, kandi presidenti akubwera. Zina la Mulungu likhale la ulemu mu mtima mwanu. Ngati mlonda wa chipangano cha Mulungu ndi anthu, mwathandize anthu kuchimvesa kuti Mulungu ndi mfumu yayikulu. Chifukwa amene akunziwa Mulungu ndi amene amanjenjemerera, koma amene amanseweresa Mulungu amakhala kuti Mulungu sakunziwa. Mukafunsa Aisraeli muchipululu anamuza Mose, ifeso Mulungu titakonana naye upita ukantenge nafeso tifuna tionane naye. Mose amanziwa Mulungu koma Aisraeli samanziwa. Atakansukulosa Mulungu sanamuze kuti asabwereso, sanamuze kuti asazabwereso, iye tisanamuoneso. Ndiye ife ansembe timatengedwa kuti ndi amene Mulungu tikunziwa. Ndiye ifeyo ndi amene tikuyenera kuti tiyambe kuonesa kuti Mulungu tikunziwa kuti ndi wotani. Mulungu ndi mfumu yayikulu kuposa president, ndi mfumu yayikulu kuposa ngakhale papa, kuposa ngakhale Solomoni amene Luka 11 ndi 31 akunena kuti pano pali wina woposa Solomoni. Mukamapemphera muzimva kuti koma pano pali wina oposa Solomoni. Ansembe mukachimva chimenechi akuti sono ansembe inu lamulo ili ndilokhalira inu, muzindimvera. Akuterotu mukazaona mamuna nyumba atafika pomasonkhanitsa banja lonse nkumanena kuti nyumba muno mamuna ndine wopsa kwambiri, ziwani kuti alipo nyumbamo wina wake akumapanga matukutuku mbanjamo, alipo amene akuzitengera ubambo wa nyumbamo ndipo izi zikumuyipira. Ansembe lamulo limene Mulungu waliperekali limene akuti ndi la inu walipereka ngati chenjezo. Akuti mukapanda kulemekeza zina langa, mukapanda kundimvera, ndizakutembererani. Ansembe tisazitenge ngati zocheza zinthuzi. Nziko lino mukuchulukira anthu amene ali olemera, mukuchulukira anthu amene ali ndi maudindo akuluakulu, amene pogwiritsa ntchito ndalama ndi udindo akufuna kuti ngakhale ansembe amene aleke kumvera ndi kulemekeza Mulungu ayambe kumvera ndi kumalemekeza iwowo. Mwamva mutenga wabwino uja, anthu asamakutchuleni aphunzitsi, anthu asamakutchuleni asogoleri, kuopa kuti nthawi zina zake munthu udindo uja umakupangisa kuti uziona ngati kuti pamwamba pako palibenso wina aliyense. Nziko muno achuluka anthu otero amene chifukwa cha ndalama, chifukwa cha udindo amafuna kuti ngakhale ansembe amene aweramire iwo. Ndipo kulena mwa ife ansembe amene tagwa mbuna imeneyi, Mulungu ndiopepuka m'maso mwathu, koma pali munthu, pali anthu amene timanjenjemerera. Chonsecho ndife ansembe. Mawu a Mulungu ngopepuka m'mapirikaniro athu, koma mawu anthu timawajijirikira ngati feterezo wa sabuside. Akuti atitemberera. Ndipana kuti hayi sopano wansembe nkesa ndiye amene amatembererayo, ndiye apa atembereredwe iyeyo. Ng'ombe zangana ku dashboard. Ineyo nkhaniyi ikundikhuza chifukwa chani? Inuyo akhristu nkhaniyi ikukhuzani chifukwa chani? Usembe tikuyenera kuuteteza. Ikundikhuza chifukwa chonena kuti sikuti atangotemberera wansembe osamumvera Mulunguyo ayi,
sakukamba ndi wansembe mmodzi, akukamba ndi mtundu wa ansembe. Tikaphatikizidwa tonsefe ndikupangidwa average, nkupezeka kuti ndife ansembe osaopa Mulungu, ansembe osamvera Mulungu, koma oopa ndikupasa ulemu anthu chabe, azatemberera unsembe wathu. Unsembe uzakhala otembereredwa. Unsembe uzakhala ngati chiyitanidwe chotembereredwa. Mwayimva nkhaniyo? Ndipo mwayiona kumene kupitako. Nchifukwa ndiona kuti zikuyenera kutikhuza. Unsembe uzakhala chiyitanidwe chotembereredwa, mwakuti ngakhale ana onse amene azikalowa unsembe azikakhala ngati akulowa mu chinthu chotembereredwa. Ndi ndani angafune atalowa gulu lotembereredwa? Mwakuti mapeto ake anyamata samazalowa usembe, anthu azizauthawa usembe chifukwa akuna kuti ichi ndi chinthu chotembereredwa. Akuti ngakhale zabwino zimene ife timalandira azazitembereranso. Makolo athu azakhala ngati makolo ana otembereredwa. Nkhani yomvetsa chisoni. Kutembereredwa ndiye kuti chani? Kodi akautemberera usembe wathu uzizaoneka bwanji? Kutembereredwa ndiye kuti kulandidwa zaulere. Mwina Isaiah 5 angandithandize bwino kufotokoza. Kutembereredwa ndiye kuti zabwino zonse zimene unapasidwa zili choncho. Maso mupalibe chikuoneka ngati chosintha, koma sizikutha kugwira ntchito monga zinkagwirira kale. Munda otembereredwa ndi munda umene unachitiridwa zabwino, komano sungapindule. Isaiah 5:5. Akuti sono nitakuwuzani zimene nzachite munda wanga wamphesawo. Akuti ndizazula mpanda wake ndipo mundawo uzawonongeka. Ndizagwetsa chipupa chake ndipo nyama zizapondapondamo. Ndizawusandutsa sala ndipo uzamera kanda nkhuku ndi minga ina. Unsembe wathu uzakhala opanda ntchito. Tikhala ansembe koma auchosa mphamvu, mwakuti unsembe wathu sungathe kuchita china chilichonse pakati pa anthu. Muchichewa chakumuzi chomveka bwino titakunena kuti tikhala ngati ochesulidwa, kuti palibe chitazizagwira. Zonsezi zizabwera chifukwa chani? Ifeyo tawuononga usembewo pakumvera anthu koposa kumvera Mulungu. Ndipo Mulungu akudandaula kuti mwandiwonongera usembe. Akuti mudayipisa chipangano changa ndi Alevi. Mwayipisa chipangano chimene Mulungu adapanga ndi mtundu wa ansembe. Unsembe mwaulowesa libolonje. Tsopano apa ndinene momveka bwino kuti kodi libolonje limeneli lingalowe bwanji mu unsembe? Akulowesa libolonje ndani? Nkutheka kuti ine ndemwe wansembe aliyense payekapayeka pakusasamala chimene adalowera usembe, chifukwa tu anthufe timapanga zambiri, koma pakuyenera kukhala chimene ndinalowera usembe ndipo ndikuyenera kuti ndizichiziwa ndi kuchisamalira. Nkutheka kuti kufoka kwa umunthu wathu, kulephera, kukumbusana zoyenera, kuopana, ulesi ndi mapemphero, kulowerera moyo wonjoya mpaka kuiwala nazo udindo ndi zina zoterozo. Mwina ndi zimenezo zimene zingalowese libolonje usembe. Koma masiku ano pabwera kapuchi wina woopsa. Pabwera chizungu china chimene chimachedwa infiltration. Kuti Satana ataona kuti usembe ukumusokonezera mapulani, ndipo chilichonse chimene iye akuyesa kupanga, mabomba onse amene akufuna kutumiza iye kuchokera kunja uko, sakuphula kanthu. Akuti zimachitika nzotheka kuti mwakachetechete mosaoneka Satana apange plani. Apange plani yoti akalowerere mu usembe uja, akaulowerere mpaka mkatikati mwa usembe uja, kuti akauononge kuchokera mkati. Wokuba uchokera kunja amaopsa inde, koma wina akakhala kuti ali mkati momo kuopsa kwache nkochuluka.
Afarisi analephera kumupha Yesu mpakana patapezeka wina wake wankati momo, Yudasi. Nzotheka Satana pofuna kuwononga usembe kumatumiza ana ake mmozi ku seminari, mmozi napita kumene kuja osati ndi cholinga choona kuti akagwire ntchito ya usembe iyayi, koma kuti akakafika kumene kuja akakhazikike, akautenge usembe uja auphwasule. Ndizotheka. Ndipo apita kumene kujako ndikukalowa, ndikumasankhidwa abambo ufumu choncho, a vocations director, maudindo osiyana kuti chinthu chakafuna kuchiphwasula achiphwasule bwino. Koma kuona kuti zipanga iwo pamene pacha ndithu kulibeko za umulungu, chimenecho nchotithandiza ife kuti tisamale, chifukwa kuti Satana atha kupanga china chilichonse. Nchifukwa chake abale athu amene amasidwa ku seminari kuti aziyang'ana anyamata amene akulowa, iwo achali ngati gate yathu yotithandiza kunena kuti Satana mwina mwangozi atakhala kuti afuna apange zimenezi, iwo aja athe kumbwandira kuti iwe ukupita kuti, iwe ukupita kuti. Komatu kuti tipange zimenezi, kuti tithe kupanga zimenezi, tikuyenera kukhala ndi maso auzimu, maso auzimu. Chifukwa apo tizachosa wina wake wabwinobwino natigenza kuti ayenera kukhala uyu. Pachatu amene kuti Mulungu saona mmene anthu amaonera. Zizitidandaulisa tikamamva kandi andalauna kuti kodi ku Katolika kuja athu ndi ndani, wathu ndi wathu uje, winaso uje, wina uje. Ataka kuti tatenga amene aja akatipangira mwakuti kuti wasandukano wansembe wachipani. Mamona kuti ukhale munthu amene ukutumikira Mulungu. Wasanduka wakagulu kena kake kamphamvu. Mamona kuti ukhale mbali ya anthu amene ali osauka. Izo ndi izo. Koma kodi ndikhalidwe litiro limene mawu alero akunena, limene limpangise Mulungu kutemberera usembe? Ndi chani chimene chingaufuole usembe wathu? Mundikhululukira kuti ndikhala ngati kuchepesa machimo ena, koma cholinga changa nkufuna kuti tchimo lowononga usembero limene limabisala liwonekere. Mawu athu oyambaja sakunena kuti awatemberera chifukwa cha kukhala wansembe okalipa. Sakunena kuti usembe utembereredwa chifukwa wansembe wina ali ndi mwana kapena wagwa mchigololo. Zimenezo zili apo, zimenezo zili zowononga choncho. Koma chasisazayi kuti njovu ithyoke mnyanga, akuti simunasate njira zanga ndipo mwakhala mukukondera poweruza milandu. Kukondera poweruza milandu. Ili ndiye tchimo limene lingawononge usembe wathu. Ili ndiye tchimo limene lingawononge usembe wathu, kukondera. Ngati pali munthu amene amaphinjika chifukwa cha kukondera, ndi munthu osauka, munthu wakumuzi. Anthu akati akondera kawirikawiri amakondera chifukwa chofuna makobiri, kapena chifukwa chofuna udindo, aganizidwe udindo, kapena chifukwa chona kuti apasidwe china chake. Ndipo amene amanjoya mukukonderedwa ndi anthu andalama, anthu amaudindo, ndi amene amamva kukoma kwa kukonderedwa, ndi amene amakonderedwa kawirikawiri. Kukondera kumaphinja osauka. Choncho mwa wansembe okondera muli khumbo la ndalama, muli khumbo la maudindo, zimene timazikoka kukafika nazo ku tchimo la kupembeza mafano. Kulakwira lamulo loyamba, usapembeze mulungu wina koma ine ndekha. Monga kunenera mawu achiwiri, wansembe akuyenera kukhala ngati mayi wa anthu onse. Agawane ndi akhristu, agawane ndi anthu wamba, osangoti uthenga wabwino okhayi, komanso moyo wake omwe, moyo wa akhristu onso agawane nawo. Ndiye akunena kuti ngati sitiyika chilungamo m'dziko muno, nkumakhala mbali ya anthu olemera ochepa, amphamvu ochepa, natipondereza nawo amphawi, usembe wathu azautemberera. Ndipo ansembe azasanduka onyozeka ndi achabechabe pamaso pa anthu.
unsembe wathu ukazangofika pamenepa wathapo. Kukhala onyozeka ndi achabechabe, opanda ntchito pamaso pa anthu wamba. Wansembe amene akukhala onyozeka pakati pa anthu olemera ndi amaudindo, koma kukhala ndi ulemu pakati pa anthu wamba, ameneyo usembe wake udakalipo. Koma wansembe amene akondedwa ndi andalama ndi amphamvu, kwina kuna afulatira amphawi ndi ovutika chifukwa chona kuti akudyerera nawo, nakhala wonyozeka ndi wachabechabe pamaso pa anthu wamba, ameneyo usembe wake wathapo. Ife ansembe, ulemerero wathu uli pakati pa anthu wamba, anthu ovutika. Madaliso athu ali pakati pa opezereredwa mwa anthu onse. Anthu m'mizimu akazangoti wansembe uyu amakonda ndalama, wansembe uyu amafuna kwa olemera, wansembe uyu anzake ndi opeza bwino okhaokha, akazangoti paka kuti ansembe tonsefe ndi okonda ndalama, unsembe wathu kutembereredwa kwake nkomweko, chifukwa tikhala opanda ntchito pakati pa anthu wamba. Ndimakumbukira ndili standard 8 ndikuchokera ku Pius 12 seminary kupita ku holiday ku nyumba, ndakwera matola ndiye mayi wina akuti, mwana iwe ukuchokera ku seminary ufuna uzakhale wansembe? Ine ndimvekere ndakuti limbikira mwana iwe, ukwanisa chifukwa kuti udakali wang'ono. Mkulu wina pafupi pompo ananena monyodola kuti kufuna makubiri basi, yangufuna makubiri, afuna kulemera. Akwanisa nanga sikufuna makubiri. Ngakale ndinali wang'ono zinandipweteka kopsa mu mtima mwanga. Ndipo ndikuziwa kuti mkulu ameneyo anaziwala, koma ineyo ndimakumbukira mpaka pano, chifukwa zinandikwiyisa kuti ati ndikalowa unsembe chifukwa chofuna makubiri. Unsembe ukalowa ndalama umasanduka onyozeka ndi wachabechabe pamaso pa anthu wamba. Ndikamanena kuti unsembe wathu ngati sitisamala utakuzatembereredwa, mundimvese chonchi. Kwa nthawi yayitali m'Malawi muno anthu akapsinjika akhala kuyang'ana kwa ansembe mpingo. Musaganize kuti Satana samachiona chimenechi, amachiona. Musaganize kuti samachipangira plani chimenechi, amachipangira. Ndiye tikakhala kuti sitikuona, ndikulola makobiri ndikubwera, ndikukhala anthu amene tikutumikira anthu amphamvu, anthu amaudindo, izafikapo nthawi imene amphawi akamona wansembe azafuna atayang'ana kumbali. Awa ndi amene awana ugulu lomatipondereza, awa ndi amene akudya nawo, awa ndi amene tinkayembekezera kuti mwina pakhala posamira pathu, koma nawonso ali gulu lomwero. Usembe wathu tikatero pasanduka otembereredwa, usembe wathu tikangosiyana ndi anthu akumuzi aja, usembe wathu wathapo. Wansembe amene ndikukhala naye kuno amandiuza zanazanali kuti kwawo ansembe salemekezedwa, kwawo ansembe anthu alibe nawo ntchito. Nkhani yake amaoneka kuti chidwi chawo ndi moyo wapamwamba, angofuna moyo wapamwamba. Kufika pa parishi kungofikira kukalipira anthu zachopereka ndi za kusembe. Kodi abambo wa kunoko cholinga chawo ndi chani? Komano unsembe wathu ukatembereredwa, tiziwe kuti oluza si ansembe okhayi, komanso akhristu ena onse. Chifukwa mphamvu zimene Mulungu amafuna kuzeresa mwa wansembe kupita kwa anthu ena, kupita kwa anthu ake, zikusowa anthu amene amamusiliradi Ambuye Yesu, anthu amene angati kupereka moyo wawo ngati nsembe pomasirira zimene Ambuye Yesu amaphunzitsa. Ndipo asangosirira zimene amaphunzitsa zokha, koma azipange ndi moyo wawo. Akunena tu Paulo era uja kunena kuti mmene tinali kwanuko timangokuphunzitsani uthenga okha, koma munaona kuti nzochita zathu zomwe timapanga zomwezo. Tisakhale amanjalende ngati Afarisi amene sitifuna kugwirako olokukhuzako nchala chomwe katundu amene tikwauza akhristu kuti apange, koma tikhale ngati Paulo oyera amene akunena kuti ndi manja angawa timagwira ntchito. Tiye tipempherere usembe kuti Mulungu auteteze, komanso ansembe athu kuti aukonde. Chuma chosata, tisapeza mtendere mu mtima.